Так, бәріңіз сәлем, достар. Сіздермен бірге Ауылда бизнес каналы бойынша. Бүгін так... Бүгін бізде қоян тұт. Мына қояныңыз... Мына астында қоян тұт. Бізде дейтін, клетка дейтін негізінде. Советский шифонер ғой. Сойн, у меня на этой гейсерсе вот полды. Посос, не супер. А пока что на матышите. Сет и супер. Хоин, да не избезон, да ряхал сет. Мяка как шпит, кунишь, мяка сет. Надо сол. Мене бізе туан ойен. А няка туан ойен, дебеля, амс, каран жаққа, на гейсерсе тут сет. Мен ойен да отыр. Эй, баспа болды әнді. Естерсің қосы қытқан мей. Мен қызы болды. Кәмінан мен дейтін яққы шағы жетем, сосында ортан жолып сейм. Деп шоқым түсте болды қазір. Дек таяқпын, просто бетін ашық көрем. Бұл мен істеуін көп. Біт бетін ашық қалық бар өзінде. Қазы еректе тауықты бер, осы ашық қалық деп шықты қыс бұй. На мен тұлмайды жақты нам, на ойын. На мен да тұлым мүмкін кішені, үші өлкенде өйкен. На бүгін тұт осы. Көнесе қара кен, қазір. Не жеремінде қақпақ бар. Қасқа қақпақ бар. Я пытаюсь не оборот шпер. Опа, и все птенец. А, видел птен. Так, я не посмею до курик. Эй, колган лах кеттер. Бана, были тхорен. Есть ли он, так, а тут псал, о, кулаку писан. Мен санағанда так жетеу ма, алтау ма болды. Ешқайсы өлмеген сияқты. Мәне. Мен әті тәуірі жатыр. Екеу жатыр да жатырды. Осындай. Бетін жолып сияқ тұрсып. Я хочу трекин кишки на лайк. Был бы захуен, да. Ту на бенчопт. Бенчит азерве. Ах, бун, ту, заказ у спутникс. Ну, все, бутер. Как слайна, бутер, вас хашек не достал. Так, так, так. Осылайын мұны. Сау отырған үстіңіз. Болсаң үстің шықылды. Да, бізде перепелкалар. Будинелер. Ерке ғана әржан тұран сарсы. Камера алмай тұрын, фокусты. Әлі туған жоқ болады. Жемдер әнді үрі жем салып тұрын қысалық шығар. Бірақ анау дейтін айқыр дейтін, ерке дейтін. Шақырама бүлмен бірден сетеді. Да, бізде балапандар, тарақтың балапандары.
Мен мына бирин түшүп жаган, сүн ишекесин деп жок болган. Ити өнө түшүн. Не капасы мен жаш койдум. Эшин ик казма апан алам бу, бирге жүрөт го. Сүйгө сүксү кетип турат, жоганына сүксү кетип турат. Сеткин жооп жасап алмайт эми. Анан туртту ана кишкене. Опа. Көп болмасын. Бұның астында алты жұмыртқалық. Бұл жұмыртқалар хақлат үйдің чок үйін ма, хақлат үйін ма, сөй екен біре ба. Сондай тоқтықы. Алтында да балапын ба шынды. Бұл жақты істемейді бұл тоқты үйін. Адам ғой үші істемейді. Жата үйіттік. Жема сұлы бәрі бар. Сосын тауықтың балпаннан бүгін ішінде 14-тен 7-й олды. 7-й балпан олды. Ішінде ең әдемдер таңда олды. Мені мұнда да қақылатай бар бұл. Кішкені. Ана қара сосын бір сағыр бар, әне әне яқты өген. Осы. Осындай қояндар бар дейсін. Суларды бәрінде бар. Осы селошка дейтін, жем салсам бұл, түк түсер тәді. Сосын қайтпен соғасын. Мен түсі баттың аняқы ләқтірі тұқылды ішінен мәртір өп бар. Мен күшкен... Кішкен жуастау үшінде, бірақ ұсақпайды. Ишке үретті көрдімейді. Но есікті байынан бөлі көрек, но несіне, каждый қатарына. Өзі қайсы керек сон ашасын. Астында алы, например, мынан ашқын келіп, мынан бәрі ашық көрет, сосын алар ойын дейтін сияқты. Каждый мінез бөліп сен жақсы. Тізірге есік салғы жоқ. Астында тауыр не бар? Оңында істеу көт. Осы бар көрсетерім. Ете екі үш күннен кейін тағы қараймыз. Сол кезде тағы түсірем. Кемірт жанына таяқтарын. Бұл таяқты салмасан дейтін. Бұлар дейтін. Келер. Жет. Нода сол. Қамшын орын. Сөйлер. Өзің сүйір сұтып. Мен сұтаған жоқым. Сұтабайды. Әтінгі күшкіне тағы бізе түрім. Қойын тұрғанына тұрға. Давайте.